Helo i chi gyd a chroeso mawr iawn i rifin mis Awst o Podlediad Clera. A dyna fi wedi dweud y geiriau hynny am y tro cyntaf erioed yn fy stydu i adre yma yn Aberystwyth, yn hytrach nag ar lwyfan y Babell Len. Ond mae'r croeso yr un mor gynnes ag erioed gen i, Aneurig Salisbury, am cyd-gyflwynydd Aneurig Caradog. Ie wir, croeso i'r Babell Len amgen ac i sesiwn sydd bellach yn ddigwyddiad blynyddol. Felly dyma'r pedwerydd tro ers Eisteddfod Môn i ni gael hawlio'r llwyfan sanctaidd hwn am Orig Fach nad yw e'n llwyfan y Babell Len go iawn, fel i ni'n nabod e. Ond fel sy'n draddodiadol bellach, nid penod arferol o Clera mae hon, ond penod lawn o gemau a giamocs a difyr bethau eraill. Ie wir, ond cyn i ni gyflwyno yn gwesteion hyfryd, dyma'ch atgoffa chi fod modd gwrando yn rhan ac am ddim ar Podlediad Clera ar-lein, ar SoundCloud, ar lwyfan digidol am ac ar iTunes hefyd. Ac mae'r wybodaeth i gyd ar fy ngwefan i sef eurig.cymru. A hefyd, cyn i ni droi at ein gwesteion, mae un dyletswydd bach hyfryd arall gyda ni wneud, sef nid yn unig diolch i noddwr Llyr Hael, neu Llyr James o gwmni cyfrifwyr siartredig Llyr James Caerfyrddin, ond hefyd llongyfarch Llyr Hael ar dderbyn y wisg-glas a'n enwebiadau diweddaraf yr orsedd. Rhywbeth arall i edrych mlaen ato fe felly pan gewn ni dramwyo maes go iawn Eisteddfod Ceredigion yn Rhegaron. Felly, ymlaen nawr at ein gwesteion. Rhowch groeso mawr felly i Elinor Wyn Reynolds, sydd hefyd o Gaerfyrddin. Dyn ni'n llongyfarch Elinor yn fawr iawn ar gyrraedd rhestr fer ffuglen llyfr y flwyddyn eleni gyda'i nofel Gwirionedd. Croeso mawr hefyd i Llio Maddox, sy'n mynd i fod yn rhan o'r Zoom Ryson y Beirdd. Am tro cyntaf eleni, yn cael ei phrofiad cyntaf o ymrysona yn ystod wythnos amgen. Mae Llio hefyd yn aelod o Gywion Cranogwen ac yn insta-farddoni fel y clywni yn nes ymlaen, ymysg pethau eraill. Hefyd, fe welwch chi ar y sgrin fod gyda ni gwmni hyfryd Annie Llun. Croeso mawr i ti, Annie, cyn fardd Plant Cymru, bardd ac awdur prysur iawn, fi'n credu weles i enw di arbenod o bobl y cwm yn ddiweddar. Heb anghofio wrth gwrs ein post-feistr, bardd, llyfrbrif a'r llawysgrif garwr holl wybodus, Griffith a'i ymenydd heb y maes. Felly, jyst er mwyn rhoi syniad i chi ar hyn sydd gennym ni ar eich cyfer chi yn y rhifin hwn, bydd gyda ni yn newyddion heddiw yn ôl ein harfer ar y diwedd. Bydd gemau a giamocs hefyd cyn hynny yn ogystal â llinell gyngeneddol ddamweiniol heb y maes. Gorffwysgerdd gan Llio Maddox a'r pos, wrth gwrs, gan Griffith Antur. Ond yn gyntaf, y pwnco. A'n trafodaeth ni yr wythnos hon, yr mis hwn, yw cyhoeddi answyddogol. Mae yna lu o bamffledau, fel hon, os gael snicio hon i'r sgrin, fe welwch chi fan hyn, The Galon Ofalus gan Elinor Wyn Reynolds neb llai. Ond hefyd, yn ddiweddar, i ni wedi gweld y pamffled gwych yma, rhwng dwy lein dren, gan Llyr Gwyn Lewis, a hefyd llawysgrif i ni Griffith Antur fyna, cerddaf o'r hen fapiau gan Aled Jones William. Ac yn hyfryd iawn, yn ei law ysgrifen ei hun, felly facsimile yw pob un o'r greiddiol. Ond mae'n codi pwynt, dwi'n meddwl, a dechreuwn ni gyda Elinor, a'i efe dim ond trwy gyfrolau traddodiadol, sa'n rhoi shameless plug fyna i gyfrol hon, ond os na ffyrdd eraill o gyflwyno barddoniaeth falle, Elinor, os gewn ni dyholi di pam o ti di cytuno gyda racpres i wneud pamffled yn y lle cyntaf? Wel, achos ofynno nhw i fi, i ddechrau, ond na bendant mae na le i bob math o fynegiant a chyfrwng yn dos. A beth dwi'n sylwi arno fe ar hyn o bryd yw y chwalu yna o'r hyn i ni wedi ystyried am gyfnod hir fel yr arferol. Ac wrth gwrs, ni'n byw mewn cyfnod lle dyw'r arferol ddim yn arferol bellach ar hyn o bryd. Ond wedi digwydd cyn hynny, pobl fel y Stamp, er enghraifft, mae Dyfan Lewis hefyd yn cyhoeddi, mae yna fwy na hynny. Wrth gwrs, ni wedi arfer a y ffaith bod llyfrau'n cael eu cyhoeddi, ond nawr ni'n gweld pethau fel sy'n nhw'n yn chwalu ac yn rhannu. Mae'n gyfnod difyr, a mae yna le i farddoniaeth ym mob man, wrth gwrs.
sôn am farddoniaeth, felly, Llion, a ddod â ti mewn fan hyn, wyt ti wedi bod yn cyhoeddi cerddi byrion ers tro ar Instagram. Sŵt brofiad ydi gwneud hynny? Ie, dwi wrth modd yn rhoi cerddi ar Instagram. A dwi'n meddwl hefyd, mae yna gymuned lyflu o bobl sy'n sgwennu yn y Gymraeg ac yn rhoi cerddi ar Instagram. Mae yna lwyth yna ni. A be dwi'n licio amdano fo ydy, dwi'n hyn yn dweud, mae yna wahaniaeth rhwng rhoi cerdd ar Instagram a sgwennu Instagerdd sydd wedi cael ei deilwrau i'r platform. So dyna dwi'n neud rhan fwyaf. A mae jyst yn hyfryd achos mae'n caniatáu chdi roed, be bynnag ti isio ymlaen, ti'n cael adborth yn syth gan bobl, os dyn nhw'n licio fo, os dyn nhw ddim yn licio fo, os dyn nhw'n llythrenol yn licio fo. Ti'n cael gwybod beth sy'n gweithio, beth sydd ddim. Mae'n caniatáu chdi arbrofi mewn ffordd gwbl rydd. A sa neb yna chwaith i ddeud bod o ddim digon da, neu bod chdi angen newid. Ac wrth gwrs mae yna le o olygyddion pan yn cyhoeddi pethau mewn print. Ond dwi'n meddwl bod Instagram yn le hyfryd i just rhoi rhywbeth lawr ar y sgrin a gweld os di'n gweithio yn y ffordd ti'n drio wneud o wneud. A beth sy'n lyflu ydy, mae yna lot fawr o bobl ifanc ar Instagram dyddiau yma yn rhoi barddoniaeth fyny. A mae hyn yn bobl dwi'n nabod, so ni byth yn gweld yn y babell le, neu lle byth yn prynu barddas, byth yn prynu cyfrol o farddoniaeth, ond maen nhw'n teimlo mor gyfforddus yn sgwennu cerdd ac yn rhoi fyny ar Instagram. A dwi'n meddwl bod hynna mor hyfryd, achos mae jyst yn tynnu'r barriers na o wneud cerddi a barddoniaeth yn rhywbeth elitaidd. Sa neb yn neud o'r bwrpas, dwi'n meddwl, ond mae barddoniaeth weithiau i weld rhywbeth bach posh. A beth sy'n neis am Instagram ydy, ti'n gallu rhegu, ti'n gallu defnyddio tafodiaeth, ti'n gallu jyst rhoi wbeth o tisio fyny, a mae yna lot o bobl yn cymryd mantais o'r platform i wneud yna. Jyst i esbonio'n gyflym felly, rhag ofn bod bobl ddim yn gwybod be ydi Instagerdd. Sut bys ti'n disgrifio'r peth? Wel, beth dwi'n dweud ydy, mae wastad yn fyr, mae'n mynd yn syth i'r pwynt, mae'n defnyddio iaith eitha plaen, neu yn defnyddio trosiad, un trosiad eitha blodeuog. Ond, ia, yr hyd ydy dwi'n meddwl, achos mae Instagram yn platform lle mae bobl yn sgrolio mor gyflym. Ti'n gorfod rili teilwra fo, a fel bod bobl yn gallu darllen o mewn snapshot, mewn cwbl eiliadau sgyn ti i ddal sylw rhywun. Felly dyna di'r prif beth, os ni'n dweud. Wel, ga i ddod ag Ani mewn yn fyna. Ani, ti wedi cyhoeddi cyfrolau, casgliadau o gyfrolau yn dy gyfnod fel bardd plant, ynddo, gyda Gwas Carreg Walch. A mae wedi bod yn bleser cael cyfrannu at reina, ond wyt ti yn ystyried cyhoeddi dy gyfrol gyntaf, neu bamffled, neu meddwl am ffyrdd digidol o gyhoeddi cerddi? Ie, dwi wedi bod yn dilyn lot ar yr Instagerddi, a dwi yn mwynhau dilyn bobl sydd yn, bobl fel Anes Glyn sy'n trydar mewn englynion ac yn y blaen. So, dwi'n caru yr rhyddid a'r hyder sgyn beirdd i wneud, maen nhw'n ymatab mewn mympwy ac yn gallu rhoi gyhoeddi. Dwi mor ansicr pan dwi'n sgwennu barddoniaeth, weithiau fyddai'n sgwennu tweet a fyddai'n ddileu wedyn pan dwi'n meddwl am farddoni mor ar hap ac ar bod chdi eisiau cyfleu rhywbeth yn syth bin. A mae'r rhyddid yna yn bendigedig, dwi'n meddwl, a mae o yn ffordd wych o fynd â barddoniaeth at bobl ifanc hefyd, os ti eisiau mynd i ysgolion uwchradd a mynd i sgwodi a sgwennu, a tynnu'r ofn, achos yn aml yr ofna o'r sgwennu a'r golygu a'r drafftio a'r meddwl gormod sydd yn, ti eisiau cael bobl ifanc i gynhyrchu, i ddod i'r swing o just sgwennu pethau, cyn maen nhw yn gallu mynd at bethau mwy, lle maen nhw wedi gweithio chydig bach mwy yna fo. So mae Instagerdd ac hefyd, dwi'n meddwl beth sy'n dweud da, so neb yn ymddiheuro am ddim byd, neu jyst yn mater o dyma sydd wedi allan o'na fi'n greadigol, cymrwch o, gnewch be fynnwch chi efo fo. Ond rhai mi ddeud hefyd, dwi wedi mwynhau cael y pamffledi, ges i pamffled Llyr Gwyn yn syth pan nes i weld o di twitio, a nes i mwynhau'r gyfrol yn ofnadwy. Ond o'n i'n gweld bechod bod i ddim yn gyfrol fach clawr calad, achos dwi'n cael gymaint o bleser mewn agor cyfrol Elin a Hywel dal i fod, Treiglo Gwyneth Glyn, Nes Draw Merer Topwood, cyfrolau clawr calad sydd yn rhan o'r profiad i fi afal yn rhywbeth sydd yn teimlo bod o'n mynd i fod yna am byth. Dwi wedi gorfod cadw pamffled Llyr yn eitha gofalus rhwng dau lyfr i wneud siŵr bod o'n mynd yn fler ac ar goll ac yn rhwyco gyda fi. Mae yna rhywbeth i ddeud mewn y profiad yna o gael rhywbeth wedi cael ei argraffu a'i gadw yn iawn hefyd.
A neu chi, please ddad fiwtio ei hunan. Diolch ie, sori, o'n i ar mute. Diolch, Anni, diolch. Mae hwnna'n mynd â ni yn naturiol iawn, dwi'n meddwl, ymlaen at Griff, oherwydd ti'n sôn fanna, Anni, am gyfrolau sy'n gallu bod a parhau am byth. Wel, Griff yn Antur, wyt ti'n fardd i hun wrth gwrs, ond mi wyt ti hefyd yn treulio lot fawr o amser ar hyn o bryd, a dy drwy'n mewn llawysgrifau. Ffurf ar hynna'n gyhoeddi oedd rheini, Siawns, ganrifoedd yn ôl, ie? Mewn ffordd, ond eto sy'n rhywun yn dweud, doedd y beirdd Cymraeg ddim yn arbennig o dda am hyrwyddo eu hunain. Dwi ddim yn meddwl, hynny yw, oedden nhw'n hwyrfrydig iawn yn cyfreidio pethau fel wasg argraffu er enghraifft. Ond eto, beth y ti ddweud gynnell Leo am yr instagerddi a cael yr ymateb syth yna, yr ymateb, wel, yr instant bron. Ond mae hwnna'n agos iawn i be fydd y profiad bardd yn y canol oesoedd ydy, hynny yw yn datgan cerdd o blaen cynulleidfa, ac yn cael yr ymateb yna yn syth o'i flaen, yn cael yr ymateb gan y cynulleidfa yn hytrach na bod hi'n broses o fynd â cherdd i Lundain i'w hargraffu ac yn y blaen. Oedd o'n rhywbeth oedd yn digwydd ac oedd o'n dod i ben. Hynny, doedd ar y cyfan, efo un neu ddau o eithriadau, doedd y beirdd ddim yn cadw copïau o'i gwaith ei hunain. Anamal iawn fydden nhw'n gwneud hynny, felly mae enghreifftiau o gerddi yn llawr bardd ei hun yn gymharol brein. Ond be gennych chi wedyn, gennych chi ddatgeiniad mynd rownd y wlad, yn datgan yr un cerddi drosodd o throsodd, yn ei newid nhw ac yn y blaen, ac yn ei haddasu nhw yn ôl y gofynion. Ond felly mae'r profiad yna o ddatgan cerdd a chael yr ymateb, a bod honno bron wedyn yn toddi i ddim byd. Mae hwnnw'n rhywbeth apelgar iawn, dwi'n meddwl. A hefyd mae'n rhan rwsyd o draddodiad y pamffledyn, dydy, yn hytrach na, fel oedd Anni'n sôn am y gyfrol Clawr Caled fydd yn para am byth. Doedd pamffledyn, mi oedd lawer iawn o feirdd yn cyhoeddi pamffledi yn y 19th ganrif ac yn y blaen. Wel, yn enwedig anterliwtia, baledi ac yn ymlaen. Wel, doedden nhw'n ei fod i bara. Doedden nhw'n cael ei dylunio fel pethau i bara. Oedden nhw'n cael ei argraffu, oedden nhw'n cael ei perfformio, a'i mwynhau, ac oedden nhw ar y cyfan yn diflannu. Felly mae'n rhywbeth, dwi'n gwybod, mae'n rhywbeth yn gyfrin bron yn yr arfer yma o gyhoeddi pamffledyn neu instagerdd neu hyd yn oed drydar mewn trawiadau fel oedd Llion yn arfer gwneud. Mae'n draddodiad diddorol iawn. Diolch, Griff. Nawn ni ôl yn gyflym at Elinor, gan bod ti'n sôn fanna, Griff, am pamffledi. Gai ofyn, Elinor, oedd o'n brofiad hawdd cyhoeddi y pamffled fel hyn? Hynny, oedd o'n haws na fysa fo i gyhoeddi cyfrol, felly? Dwi ddim yn meddwl, oherwydd, oedd rhaid i fi gael oedd gen i 10 o gerddi sydd yn y gyfrol, ac maen nhw wedi cyfieithu'r Saesneg hefyd. Ac felly, o'n i'n hidlo mewn ffordd wahanol, ac o'n i'n gorfod casglu y 10 cerdd ynghyd, ac o'n i eisiau rhyw fath o, nid thema, ond rhywbeth i'w clymu nhw, efallai, yn fwy na dim ond tynnu a chywain cerddi i'w gosod mewn cyfrol. Ac yn hynny o beth, oedd yna rhywbeth nid mwy gofalus, ond oedd y gogor o'n i'n defnyddio i ddewis y cerddi yn wahanol i'r un fydden ni'n defnyddio i greu cyfrol, dwi'n meddwl. Ond dwi'n cytuno gyda beth oedd Llion dweud ynglyn â'r ffaith yn bod ni yn ddiweddar falle dros y degawdau diwetha wedi ystyried barddoniaeth yn rhywbeth reit posh. Ac bod ni falle yn cyfreithloni'n barddoniaeth ni drwy'r cyfrolau hyfryd yma oedd Anni'n sôn amdani. Ac mae'n rhywbeth allai ddim esbonio beth yw'r teimlad yna. Dwi'n gwybod bod bob un ohonoch chi yn teimlo hynny hefyd. Yr peth cyfrin yna o gydio mewn cyfrol. Dwi wedi dysgu gair newydd heddi gyda llaw, sef feli côr. Ac ystyr y gair yma yw arogl hudol hen lyfrau.
Mae jyst yn air mor hyfryd. Ond beth oedd Llio'n dweud ynglyn â'r ffaith bod mae jyst mor wych bod bobl yn meddwl, ac Annie hefyd yn dweud, dyma beth sydd gen i ddweud nawr, a bod yna rhywbeth braf am hynny. Dwi'n cofio flynyddoedd yn nôl yn y ganrif ddiwetha, cymharu cerdd i pot noodle. Mae yna rhywbeth difyr. Nawr te, beth am roi cerddi ar pot noodles? Dyna ni syniad. A bod yna rhywbeth, y peth MTV yna o fideo'r foment, rhywbeth byr, rhywbeth bachog, rhywbeth am y nawr. A beth sy'n ddifyr, fel oedd Griffith yn sôn ynglyn ar beirdd, doedden nhw ddim yn meddwl am y dyfodol, doedd llaw hanes ddim yn pwyso ar eu hysgwydd nhw, ond nhw'n gwneud am y nawr. Ac i ni jyst yn lwcus bod ni'n cael y ffenest bach na mewn i'r ddoi. Mae barddoniaeth yn ffab. Gai ofyn i ti, Llio, wyt ti wedi ystyried falle bod yna fywyd pellach i dy Insta-gerddi mewn ffurf mwy traddodiadol, falle i troi nhw mewn i gyfrol, neu wyt ti yn fodlon gyda i gosod nhw ar y we, a dyna i lle maen nhw yn byw, ac yn mynd i, allan nhw fynd yn viral, neu so mae'n depend yn oes y pandemig ynddo, ac yn y blaen. Ond Aneurig enghraifft wedi sôn am flynyddoedd, mae nhw fi wefan, mi eisiau fi wneud cyfrol, mae'n nys e. Ond tyfod, mae yna gyfryngau gwahanol ar gyfer pethau, ond ydy dy Insta-gerddi di yn Insta-gerddi, neu ydyn nhw'n gallu mynd mewn i gyfrol, ti'n meddwl? Dwi'n meddwl bod fi'n sgwennu cerddi gwahanol ar gyfer gwahanol gyfryngau, fel mae pawb yn neud. Mae gen i gerddi sy'n ni byth yn rhoi ar Instagram, ond dwi'n ei perfformio nhw'n fyw, ond sy'n ni byth yn rhoi hynna mewn cyfrol, achos di'r rhythm ddim yn gweithio ar bapur. Felly mae yna rei gwahanol yn perthyn i wahanol gyfryngau, dwi'n meddwl. Mae yna rhywbeth am amball un o'n Instagerddi fi, fyswn ni ddim eisiau rhoi hi yn unrhyw le heblaw yn Instagram. Ond dwi'n gobeithio gallu creu pamffled o ambell i gerdd Instagram, achos dwi'n ymwybodol hefyd bod yna rei bobl ddim yn defnyddio Instagram, fysa ella eisiau darllen y cerddi, ella, gobeithio, croeso bysedd. Felly, dwi'n eitha hyblyg, ond mi fyswn ni o ran gosod cyfrol, mi fyswn ni'n gosod nhw yn union fel grid Instagram bron iawn. Bod nhw'n sgwar, bod nhw'n wyn, bod nhw'n edrych yn union fatha'n grid i. So mae'r profiad yn un fath, dim ond bod gen ti dudalennau yn lle ffôn. Annie, ti wedi sôn yn barod am Twitter rhywfaint. Wyt ti wedi ystyried dy hun naill ai gyhoeddi rhywbeth yn gyflym ar Twitter neu Instagram neu rhyw gyfrwng arall? Bob hyn a hyn byddai yn tynnu llun o ryw gerdd dwi'n ffeindio. Chos yn aml dwi'n ffeindio cerddi wedi sgwennu, a dwi'n cofio bod fi wedi sgwennu nhw hyd yn oed. A wedyn dwi'n darllen nhw, dwi'n dweud, o ia! A wedyn na i dryda'r llun neu roed o ar Instagram. Ond dwi ddim wedi trio Instagerdd, dwi'n meddwl eich na i ar ôl gwrando ar Llio yn siarad. Ond ia, dwi jyst yn rhyfeddu at, dwi'n sgwynnu'n llawer o hyder ar hyn y bryd yn bethau dwi'n sgwennu, so dwi'n teimlo fel, ti'n gwybod, mae'r maes cyfryngau cymdeithasol mor, gallu bod mor frwnt yn dydy. Ond eto, dwi rioed i gweld unrhyw enghraifft o neb yn ymateb yn frwnt i unrhyw gerdd ar unrhyw faes cyfryngau cymdeithasol. Dwi'n gwybod beth yw gyda fi, o gyda fi o bach on. Dwi'n gorfod meddwl lot am bethau cyn cyhoeddi nhw. Ond swn i yn licio ar funud, dwi yn casglu cerddi ac yn sgwennu pethau at ei gilydd yn y gobaith y gyflwyno o gyhoeddi cyfrol. Ond eich ddylswn ni trio cyhoeddi nhw ar y we yn gyntaf i weld beth yw'r ymateb fel mae Llio'n deud o ran cael yr ymateb syth na, so? Wel, gan i droi, jyst i orffen y trafodaeth yma, felly, at Griff, at y ti. Ydwi'n iawn i feddwl, Griff, bod ti'n gyndyn o gyhoeddi. Hynny yw, dwi'n teimlo hynna, oherwydd mae o'n beth prin, dwi'n teimlo, di gweld cerdd gen ti mewn print neu hyn o'r ar-lein yn rhywle. Dwi'n rhywbeth bwriadol gen ti? Dwi'n siŵr ei cyndynrwydd ydi o, I just ofn, mewn gwirionedd. Mae cyhoeddi'n beth arswydus iawn, dydy. Yn enwedig, pan ti'n teimlo o bosib, bod ti ddim wedi sgwennu rhywbeth wyt ti'n berffaith fodlon efo, dwi'n hynod feirniadol, rhy feirniadol o bosib.
o'n stwff yn hun, a mae'n cael rhywbeth rhwng dau glawr am beth yn codi braw a neu braidd. Felly dyna pam, rhyw gyndynrwydd yn gymysg efo ofn ydi o. Ond mae hynny'n, mae o'n tystio i rym y peth yn dydi, y ffaith bod rhywun yn ofni cyhoeddi. Mae o'n dangos bod cyhoeddi'n dal yn rhywbeth sydd yn cyffroi rhywun, ac yn ei frawychu yr un fath. Hynny yw, dwi wedi golygu ambell gyfrol a di addasu ambell beth, a mae cael gafal yn y cyfrolau hynny yn rhoi gwefr. Mae'n rhywbeth yn heintus, dim yn heintus, mae rhywun yn gallu mynd yn gaeth iddo fo y bron. Ond mae cyhoeddi cyfrol yng ngwaith yn hun yn un cam yn rhy bell ar hyn o bryd. Wel, fe adawon ni bethau fyna, gan obeithio bydd yna gyfrol newydd gan Gruffydd Antur. Yn ddiweddar yn y pandemig, oedd pobl ffili cymryd mwy o newyddion drwg bod cyngeneddu ar gynnydd, ond dwi'n siŵr mae newyddion da fyddai cyfrol gan Gruffydd Antur. Diolch o galon i chi gyd am gyfraniadau difyr iawn fyna, ac fe symudwn ni mlaen. Iawn, nawn ni symud ymlaen felly at Pos Gruffydd a'i ymenydd heb maes. A Gruff, nes ti osod tasg anarferol i'r gwrandawyr tro diwetha. Atgoffa ni, a wrth gwrs gosodad pws ar gyfer y tro nesaf. Anarferol a gwirion fel mae'n ymddangos, achos mi oedd hi'n dasg eitha anodd, hyd yn oed i bobl sydd o bosib ar ffyrlo, heb ddim byd i'w wneud drwy'r dydd am rai wythnosau, ond eto, hyd yn oed wedyn, mae'n anodd dychmygu y fath ddiflastod a segurdod y bysa'n rhaid i rywun fynd iddo fo cyn meddwl dyna mi nai ateb Pos Gruff y mis yma. Ond diolch byth. Wel, nai atgoffa bobl o'r Pos gynta. Y Pos oedd, yn syml iawn, ond eto ddim yn syml, oedd llunio englyn gan gynnwys unai dim cytsain o gwbl, neu dim ond un gytsain. A mae lot o englynion, wedi bod yn y gorffennol ar trio gwneud y gamp yma. Mae yna un oedd wedi trafod gynnau Neirin yn rhywbeth fel o ie i ieo e a. Y llinell fawr honno. Ac mae yna rei chydig bach gwell, ddim yn cofio'r englyn i gyd, ond mae yna un yn mynd rhywbeth fel oere, diw eryri, ia oer o rhywbeth enlli, ac yn y blaen, felly, y dasg oedd, yn bennaf, gan yma, dwi'n methu meddwl am ddim byd am gennach, oedd trio gwneud un o'r englynion yma. Ac chwarae teg, mi ges i rai degau o englynion, mi ddath nhw i law. Ond dim ond hwn sydd yn ddarllenadwy cyn 9:00 y nos, sef eiddo neu y plaen ag a'r prifardd Neirin Caradog ei hun. A dyma fo'n drio gwneud cyfiawnder efo, os oes yna fath beth yn bodoli. Mae o'n dweud, yn ei wen i wai a weinia, a hi a'i awen a wywa. Yn wan a hen, ni wna ha, henon wan, hwn a hynna. Wel, dwi'n meddwl bod o i fyny na gyda englynion gorau neu, a fod yn gwbl onest ynde, ond mae'n sicr ydi bodloni'r gofynion gan gynnwys dim ond un gytsain sef yr N. Dwi'n yn siŵr be fydde'r purydd fel Tom Morris neu May Mac yn ei wneud o'r ffaith bod ti'n anwybyddu'r AH, ond gan dy fod i wedi ymateb i Bos mor obnoxious, mi gyd i faddeant efo tro yma. Felly diolch o galon neu am lunio englyn mor gelfydd. A wedyn, tasg wedyn ar gyfer y mis nesaf yma, ar gyfer mis Awst, mi dri yn neud o'n well a neis i llynedd, pan nes i anghofio be oedd y Pos a'r lwyfan y Babell Llên. Tro yma, mae gen i nodiadau o blaen, diolch byth.
A mae hwn chydig bach yn haws ac yn fwy hwylio gobeithio. Da ni'n gwybod bod, mi ddylen ni ar hyn o bryd fod yn Nhregaron, ac mi ddylen ni flwyddyn nesaf fod wedi bod Modian, nid nepell o Bwllheli. Dim ond bell lle mae Anni ar hyn o bryd, ond wrth gwrs mae pethau wedi cael mae'r feirws yma wedi tarfu ar bethau. Ond y syniad ges i oedd yn hytrach na bod y Steddfod yn mynd o leoliad i leoliad yn ôl cynnig gan bwyllgor. Dwi am gynnig rheol bod yn rhaid i'r Steddfod fynd i rywle sydd yn cynganeddu efo'r Steddfod ddwytha. Felly, da ni'n gwybod, gobeithio y bydd y Steddfod nesaf yn 2021 yn Nhregaron ac yn 2022 ym Modian. Dwi'n meddwl bod y lleoliad ar ôl Modian wedi i gyhoeddi. Felly, y dasg ydy llunio cynllun ar gyfer lleoliadau'r Steddfod am y 10 mlynedd nesaf. Dim mwy na hynny. A dwi wedi... Ac wrth gwrs, mae'n rhaid i chi barchu'r patrwm gogledd de, wrth gwrs, mwyn cadw'r ddesgyl yn wastad. Dyma un enghraifft iawn. Da chi'n mynd o Fodian i Langranog. Chi'n gweld yng nghanedd Lusg yn fanno. Da chi'n mynd o Langranog wedyn i Grogen, ddim yn bell o Landrillo yn y Deirnion. Dwi'n mynd i stopio yn fanna a mynd yn ôl i lle oeddwn ni gyntaf, oherwydd dyna'r drafft cyntaf gen i. Dwi'n darllen yr un anghywir, mynd ddrwg yn ei. Ydych chi, sy'n mynd rhywbeth yn mynd o'i le ynddo. Reit, da ni'n mynd o Nhregaron flwyddyn nesaf. Yn hytrach na mynd i Fodian yn anffodus Anni. Da ni'n mynd i Gonwy wedyn. Oherwydd y gynghanedd Lusg yn enwedig, wrth reswm. Ac wedyn, Conwy, ar ôl Conwy, da ni'n mynd i Bontcanna. Chi'n gweld y gynghanedd. Ac o Bontcanna, da ni'n mynd i Bethesda Bach. Os da chi'n caniatáu'r sain drosgl, Bethesda Bach yn ymyl, ddim yn bell o Bont Newydd, wrth gwrs. O Bethesda Bach i Lanfaches, yn ymyl Cas Newydd. O Lanfaches, efo chydig bach o lediaeth i Cones Cei, ynde? Ac o Cones Cei wedyn i Lunden o Cones Cei i Ynys y Cwn. Mi welwch chi banna wahanol gynganeddion yn y fan honno. Felly y dasg ydy creu cynllun tebyg i hwnnw, a mi fydd yr enillydd fydd yr un fydd yn defnyddio'r cynganeddion mwyaf diddorol ac yn creu'r cynllun mwyaf diddorol mewn gwirionedd. Felly dyna ni bos ynfyd arall i'ch cadw chi'n ddidig yn ystod mis Awst. Gwych iawn, diolch o galon, Anwyl Bos Feistr, difyr iawn. A pwynt falle ynglyn â'r englynion di-gitsain neu un-gitsain, oedd Ceri Wyn Jones yn gweud un tro bod hi ddim wir yn cynganeddu. Os na ydych ti gitseiniad o gwmpas yr acen, lle mae dy gynghanedd, math o beth. Ond efallai bod na le i'r w a'r hy gitseiniol sereni, felly, yn yr englynion hynny, a Flesio Twm Morris a May Mac ar yr un pryd. Ond symudwn ni ymlaen. Edrych ymlaen i weld yr ymatebion i'r post. Nawr, mae'n amser i bawb arall gael gorffwys, ond am y bardd yma ydy'n haro fi, Eirig, i ni'n galw hon yn gerdd yr orffwysfa. Ond mae yna un person yn goffa gweithio'n galed yn yr orffwysfa, sef y bardd. A'r bardd y tro hyn yw Llio Maddox, gyda cherdd yn dwy'n y teitl Coch. Fi wedi gwisgo yn addas ar gyfer thema'r gerdd. Felly, drosodd at y ti, Llio. Diolch yn fawr. Pan nath Neirin ofyn i fi sgwennu cerdd yr orffwysfa gyda llaw, nath os dweud, ni wedi sgwennu cerdd i ni, Llio, ddim yn fyr, please. Felly, nes i feddwl, sut arall dwi'n wedi aros o'n brand? Felly, dwi wedi dewis thema sydd eich chdi bach o'n brand i fi. Dyma, Coch. 4,000 mlynedd i lawr y lôn, a dydy'r Cymru dal heb ffeindio ffordd fwy hwyliog o gyfeirio at ei poen bol misol neu alw'n fislif. Hanner y boblogaeth yn ei brofi bob mis, a da ni dal yn gaeth i'w alw'n fisglwyf. Mi fasa ti'n feddwl y byddai gwlad beirdd a chantorion wedi bathu term ychydig mwy ffraeth.
a dwi'n na'n darllen am ant flow mewn ieithoedd eraill ac yn teimlo'n waith. Mae'r Ffrancwyr yn dweud, mae'r Prydeinwyr yn fy nics wedi glanio, neu mae'r moron wedi coginio, neu mae trwyn y clown bach yn dyfrio. A'r Almaenwyr yn dweud bod teulu o Rothenburg ar y ffordd, ac yn Japan mae Matthew Perry wedi cyrraedd. Yn Sbaen, mae'r stêc wedi datmer. Ym Mhortiwgal, lladd ychen a'i chynnig fel aberth. Yn yr Eidal, golau coch yn stopio traffig. Yn Denmarc, mae'r comiwnyddion yn y gazebo. Ac yn Rwsia, y fyddin goch sy'n ymosod. Dyna gyfoeth, dyna iaith, dyna farddoniaeth. A ninnau gwlad cewri'r cerddi heb ddim. Fe ddechreuaf restr newydd yn ddigon chwym. Darllen llyfr coch herges, mynd am beint i borthin llaen, camu dros ffon Gwydion heb drafferth, hybu cig coch Cymru, hel mafon gwyllt i wneud tarten, chwarae midfield i Mr Picton, helpu nain i wneud jam, sgwenlu englyn budur, jam coch mewn pwdin reis, hela cwn annwn. Ac felly, dyna'n nghynnigion i ti ffrind. Oes gen ti ffefryn? Chos dwi am ddeud yn falch bob mis, y ddraig goch a ddyrig ychwyn. Arbennig. Diolch o galon, Llio, am y gerdd wych honno, ac fi'n edrych mlaen i'n grandawyr gael gwrando ni drwy gydol mis Awst, a nawr mae am byth ar y we hefyd, fel dy Instagerddi. Felly diolch o galon. Nesa, i ni mynd i linell gyngeneddol ddamweiniol heb y maes, Eirig. Ydyn ni, ie. Mae gennym ni dipyn o linellau wedi dod i mewn ar gyfer y mis hwn. Ond un peth mae rhaid i ni sortio cyn i ni ddechrau darllen y linellau hynny yw pwy fydd yn beirniadu. Wel, nawr. Os cofiwch chi randawyr selog, yn ail benod Clera, nôl y mis Tachwedd 2016, fe ddatganodd Elinor Wyn Reynolds, bydde well dy hi ddysgu Kung Fu na dysgu cynghanedd. Felly, Elinor, aneud i fod yn feirniad llinell gyngeneddol ddamweiniol heb y maes, os gweli di'n dda? Ni'n dwlu. Gwd, mae wedi derbyn yn swyddogol. Dyma ni yn urddod i nawr yn feirniad y llinell gyngeneddol ddamweiniol, ac fe fwrwn ni mlaen drwyddyn nhw. Byddwn ni'n darllen nhw, a wedyn yn datgoffa di, croeso ti wneud nodiadau falle o rai sy'n ticlo dy ffansi wrth i ti fynd ymlaen. Ac wedyn, amdani, le ni'n dechrau, Eirig? Da ni'n dechrau neu gyda Llyr Gwyn Lewis. Diolch i ti, Llyr, am dynnu'n sylw ni at y llinell hon. Mae Llyr reit wedi magu bysedd gwrddion ers gwrando ar benod mis Mehefin o Clera. A mi welodd o erthigol, a dyma oedd yn yr erthigol, How do you grow food in Abu Dhabi without a speck of dirt? Sky Kurtz has the answer. Nawr, neu, ble mae'r gynghanedd? Wel, y gynghanedd dwi'n tybio yw How do you grow food in Abu Dhabi? Felly dyna rhan o'r llinell i ni'n cael yn bwyntio yna fe. Food in Abu Dhabi. A'r Dhabi yn cysylltu ar Abu i wneud odl. Gydd fyna odl food Abu, a wedyn Abu a Dhabi yn cytseinio. Felly, how do you grow food in Abu Dhabi? Diolch yn fawr i Llyr am hwnna. A Llyr hefyd wedi gweld y trydariad gan Monty Don, Nelly being ladylike. Nawr, Nelly, llun o gi dylen ni bwynt y mas. Nelly being ladylike. Un o'n llinellau cyngeneddion sain angatbwys dyrchafedig i ni'n derbyn llwyth o'r mathau yma o gyngeneddion. A maen nhw i weld yn hawdd iawn i'w creu yn Saesneg, nag yn Eirig? Ar ei maen nhw, dyn nhw. A sôn am yr rheini, mae'r un nesaf hefyd yn... Wel, mae'n rhaid i ddweud, mae hon yn ffefryn gen i ar un o'n bryd. Carwyn Ecli, cyn fyfyriwr yma yn Adran y Gymraeg yn Aberystwyth, bellach yn newydd adurwr. Carwyn Ecli yn tynnu yn sylw ni at drydariad gan Peter Reid, sef y cyn chwaraewr a rheolwr pêl-droed. A dyma oedd ei farnau am yn sefyllfa wleidyddol ni. PM is an absolute lemon.
Wel, gen i saib fyna ar ôl y tair llinell gyntaf, Elinor, beth yw dy farn di am y rai sydd wedi dod mewn mor belled? Wel, dwi wedi mwynhau nhw. Dwi'n hoffi rhaid byr y bachog. Dwi'n hoffi'r syniad o fod yn a Nelly yn bod yn ladylike, gan mae Ellie yw'r enw bachigol arna i. Felly, os yw Ellie'n gallu bod yn ladylike hefyd, mae hwnna'n iawn. Dwi'n cytuno gyda'r ffaith mae Lemon yw'r prif weinidog, a wedi mwynhau honno'n fawr iawn. Iawn, symud ni mlaen. Iwan Rhys at Aneurig yr Acen ar Twitter. Fe sylwodd trydariad gan Samuel West yn nodi mor bwysig yw cynnal pantos mwyn cynnal ein theatrau yn yw o ran ariannu ein theatrau. No panto, no pinter. No panto, no pinter. Da, dwi'n licio hwnna neu. Yr un nesaf sydd gennym ni ydy hon gan Bragdi'r Beirdd, cyfri Bragdi'r Beirdd wedi trydar yn tynnu sylw at y llinell yma gan brif weinidog neu arweinydd Cabinet Gibraltar. A dyma sydd yn y trydariad, #visit Gibraltar. Have fun under the sun and be safe. Cynghanedd sain fach hyfryd iawn fyna. A dangos fel gynganedd, dwi'n feddwl, yn ddefnyddiol mewn penawdau neu sloganau, enwedig i gadw pobl yn ddiogel. Simon Chandler wedyn yn sylwi ar y penawd hwn gan y BBC yn sgil buddigoliaeth styriaidd Lewis Hamilton yn y Grand Prix, ei Styrian Success Story. Mae hwnna'n un... o ran cytseiniol, llinell y cytseiniol, dyn nhw ddim yn gyffredin iawn. Y rhai sain wrth gwrs sy'n dod i mewn amlag yna ni, ond mae hon yn gynghanedd gytsa'n gre. Styrian Story. Neis iawn. Gawn ni ofyn i'n beirniad... A mae hon yn un debyg hefyd. Gawn ni ddod yn beirniad mewn am un eiliad, Eirig. Just i feddwl, os na rai wedi goddiweddyd PM is an absolute lemon, neu Ellie neu Nelly, being ladylike? Wel, dwi yn hoffi no panto, no pinter. Fy hun. Mae yna rhywbeth bygythiol ynglyn â hwnna. If your name's not down, you're not coming in. Felly, dwi'n hoffi iawn ohono, Iwan Rhys, ac yn deall yn iawn bod hoffi hefyd y ffaith bod yn gwrthbwyso y poblogedd yn erbyn pethau falle chydig bach yn fwy uchel ail, ond mae'n punchy iawn. Neis iawn. Diolch, Elinor. Fel o'n i'n sôn, mae hon yn gynghanedd gytsain hefyd gan Llyr Gwyn Lewis. Eto, yn ogystal â garddio, mae o hefyd wedi bod yn gwylio criced. Oherwydd mi sylwodd o ar Alison Mitchell heddiw ar y test match special yn dweud, "Oh, beaten by a beauty." Dwi'n cymryd mai fel na, nath e ynganir. Beaten by a beauty. A wedyn, fe sylwes i ar hon gan David Tennant ar yr mini-gyfres wych staged. Fi'n annog pawb i fynd i wylio honna yn bennaf, achos taw enw'r benod gyntaf yw Cachu Hwch. Ac mae hwnna'n no word of a lie, mae yna deitl Cymraeg, a wedyn mae penod rhif 7 yn bara brith. Felly David Tennant ac wrth gwrs Mr Sheen yn ocha gwaio bod nhw ddim yn ymyd y ddrama achos y feirws. Ond meddai David Tennant, it's lost its lustre. It's lost its lustre. Felly, yn y tair llinell diwetha, Eirig, rai cytseiniol. Yr cytseiniol yn pingio a chlecian fyna, Elinor. Hoffa ti i ni fynd trwyddyn nhw'n gloi mwyn i ti allu gwneud y feddwl lan? Neu oes gen ti enillydd yn barod? Wi jyst eisiau gwneud nodyn, nes i really hoffi it's lost its lustre. Dwi'n meddwl fyddai'n defnyddio y llinell hon yn ymal, dim ond i ddatgan fy siom cyffredinol am fywyd, ac mi fyddai'n ysgwyd ymhen, it's lost its lustre. Felly, diolch i Mr Tennant, a diolch i Mr Caradog hefyd am dynnu sylw at honno. Ie, please, Aneurig, os wneud i fynd drwyddyn nhw. Iawn, Eirig, dechreuad i. Oce, nawr ni fynd hefyd, ar ôl darllen rhain, cofiwch, nawr ni fynd trwy y gwesteion eraill hefyd, i'r gwesteion eraill gael dweud i dweud, jyst yn gyflym iawn i chi gael dweud beth i'ch hoff linell chi, cyn bod Elinor wrth gwrs yn gwneud y dyfarniad terfynol. I ddechrau, gan ni Llyr Gwyn Lewis, grow food in Abu Dhabi.
Nelly being ladylike. Carwyn Eckley, PM is an absolute lemon. No panto, no pinter. Gibraltar wedyn, have fun under the sun and be safe. Lewis Hamilton a Simon Chandler, a Styrian success story. Llyr Gwyn wedyn a'i griced, beaten by a beauty. A David Tennant, i hoff ddoctor ambell un, it's lost its luster. Felly, ni droi at y gwesteion. Annie, be di dy hoff linell di? Dwi'n joio'r punch yn no panto, no pinter. Is iawn, Llio? PM is an absolute lemon, dwi'n hoff i ni. Ie, nes iawn. A Griff, beth amdano ti? Bod no panto, no pinter yn llinell drawiadol iawn. Ond eto, fedra i ond dychwelyd dro a tro at llinell fawr Neirin yn yr englyn un gytsain. Yn ei wen, iwau a weinia. Mae hwnna mynd i aros efo fi am amser hir. Ond oedd hwnna'n fwriadol felly, so ddi'n cyfri. O'r heid amweiniol, swn i'n cytuno mai no panto, no pinter ydy'r un sy'n mynd â hi, ond wrth gwrs Elinor Pierre deud. Wel, dwy bleidlais o blaid panto pinter. Elinor, beth yw'r dyfarniad terfynol? Wel, nawr te, fel o'n i'n gweud, y rai byr bachog sydd wedi apelio ata i y tro yma, ac bydda i'n mabwysiadu It's Lost Its Luster yn bersonol, dwi'n meddwl bod i'r rhwng PM is an absolute lemon a no panto, no pinter. Ac mae'n anodd gen i ddewis rhwng y ddwy linell hon. Mae'n achosi loes calon i fi mod i... Dwi'n meddwl bod fi'n mynd gyda lemons. Mae PM ar lemons ac mae Carwyn Eckley yn ennill. Llongyfarchiadau mawr i Carwyn Eckley ac i'r PM am fod yn lemon a diolch o galon i'n hybarch feirniad am ddyfarniad teg a chroiw a hefyd barn y bobl megis llyfr y flwyddyn. Iawn, le ni'n mynd nesaf, Eirig? Wel, dyn ni'n symud ymlaen at yr eitem honno sy'n dod i mewn i'r podlediad bob mis Awst, sef gemau ag iamocs. Mae gennym ni 2 rownd. Nawn ni ddechrau arni gyda rownd rhif 1, a dyn ni'n mynd i ddechrau drwy. Reit, dyma'r dasg. Nathon ni osod y dasg hon i'n gwesteion i gyd. Sut bysych chi yn dinistrio teitl cyfrol dda o farddoniaeth, neu ryddiaeth, wrth gwrs, cadw'r ryddiaeth i mewn drwy wneud... Hang on, ni'n gadael ryddiaeth mewn ar Podlediad Clera? Dwi wedi gwneud executive decision fan hyn, Mae rhyddiaeth yn dod i mewn, ond sut ydych chi'n dinistrio'r teitl felly drwy wneud un newid bach? Os gen ti enghraifft? Dyma enghraifft fach i ddechrau, sef hon gan Caryl Bryn, hwn ydy'r Saes, tebod? Neu... Nawn ni fynd yn gwesteion. Yn dechrau gyda'r Elinor, wedyn ar Llio, Annie a wedyn Griff. Elinor. Dwi'n meddwl y mai i yw bod rhyddiaeth wedi llithro mewn o dan y drws mewn i stafell Clera. Mae gen i 2 gyfrol sydd yn nofelau hangover, Ysbyw sy'n dal i gysgu, a Seren Wyn ar Gefndir Gwan. Gwyliwch eich cur pen. Dwi'n cadw o'n brand, mislif coch Awst. Dwi'n mynd am snot gwyrdd ystwyth. Dwi'n gyfarwydd efo cyfrol Alan Llwyd sonedau i Janice yn dydyn. Dwi'n yn gwybod faint yna chi sy'n gwybod oedd Alan hefyd yn gerddor mawr, a'i bod o wedi coeddi casgliad cerddorol o'r enw Sonatas i Janice. Ni'n argymell yn gry. Gen i 2 nofel, yn 6 ar 20 troedfedd, cyfrol am gewri, a nofel gan Manon Steffan Ross am fod yn briliant ac am fara, classy.
O gynnau yn Aneurig hefyd, llyfr gwyrdd ystwyth, yoga i ddechreuwyr. Cyfrol Elis Dafydd, chwilio am Dan. Efo Alan Llwyd o tro yma. Alan Llwyd, yr ail gasgliad cyflawn ar hugain. Mae gen i ddwy nofel sy'n glasuron, sef Gwen Tomatos, nofel arddwriaethol Daniel Owen, a William Trones, nofel am werthwr dillad isa o'r north sy'n symud i'r south. Toilet humour i Brad Glyn efo yma. Holl garthion penol Cymro ynghyd. Griff Sol sydd wedi bod yn hel llys yn y glaw, mae hefyd yn y llys yn y glaw. A, o gynnau cael piss yn y glaw. Rhwng y llinellau, brwydr hir Christine James yn erbyn cocaine. Nofel lifestyle gan Kate Boss Griffiths, mae'r colon wrth y lliw. Un i'r vegans, under almond milk wood. Da. Cyfrol bach fwy boring na cerddi'r cywilydd. Cerddi'r cyfrifydd. Mae gen i'n abreser yn does cyfrol o'r enw Cerddi'r Bont, ond nes i benderfynu i gadael un fan'na. Oce, well i ni ddod bydde ben. Os gen ti ambell un arall, Eirig? O'n i moyn just gweud, bydde William Trones yn gallu gweud, cadw dy bloody nicks. Faith! Mae gen ni ambell un yn does neu? Oes. Gan i weld beth sydd gen ni ambell i beth cyflym fan hyn. Cyfrol Pigeon y Talwrn. May Mac, y Thong Wen. Iwan Llwyd, Dan Ddylan. Tom Morris, Ofn fy helmet. Saunders Lewis wedyn, y gyfrol enwog honno, Iwan a cherddi eraill. A wedyn, Waldo, wrth gwrs, Dail Pret a Manger. Yn gyn bach i orffen, Rhys Iorwerth, un gwybedyn bach. Dyna ddod ar rownd honno i ben. Fe symud yn ymlaen, rownd sydyn, rownd 2, sef fe ofynon ni un gwesteion am bethau anhebygol. Felly pethau yma'n anhebygol y byddech chi'n ei clywed yn cael ei dweud. Yn gyntaf, felly, gewn ni glywed yn yr un drefn a gaethon ni pethau anhebygol byddech chi'n ei clywed ar faes Eisteddfod Ceredigion 2020. Un bach gen i, falle, sut mae'n gosod yr adlen yn y garafan amgen, ma dydwch? Mae gen i un sef, ble chi'n aros? Ar ganiad y corn gwlad, a wnaeth Stephen, a Stephen yn unig, dad miwtio. Cofiwch eirio yn glir a gwisgwch eich masgiau. Nid i swm yn credu'r artherwydd edrych yn dew. Un arall dy fi, chi'n mynd bant, Lenny? Sori archdderwyr, nwch chi ddechrau eto, da chi ar miwt. Diolch moch fod y stomp werin yn llawn. Gwasgwch mewn? Bod yn onest, eliffant ydy'r peth lleia od sgan pobl tregar yn ei gerddi. Neud? Allegedly. Fe symud yn ymlaen at ail beth anhebygol. Rhywbeth anhebygol i gael ei glywed ar sesiwn Zoom Senedd Cymru. Un sef, wy'n hoff o dy gefndir Marcsaidd di, Paul. Sori Fôn, ni di ddechrau eto, ti ar miwt.
Winner stays on, chdi sy'n gwneud y quiz nesa. A dyna'r ddeddf gwarchod enwau lleoedd Cymraeg wedi ffasio o'r diwedd. Ac fe symud yn ymlaen, pethau anhebygol i'w clywed ar Zoom ryson barddas yn yr Eisteddfod Amgen. Fe gynigiau hon, mae fo'n gethyn yn neud ma? Ac mae gen i un am englyn perffaith. 10 mas o 10 i Eleanor Wyn Reynolds. Sori, Meirin, nwch chi gychwyn eto, ydych chi ar mute. A dyma aelodau tîm Llun ac Eifionydd, a maen nhw'n actually byw yna hefyd. Fe gewch chi weld yn y Zoom ryson, ond mae'n debyg bod nhw wedi ffindio aelodau o bob parth o Gymru. Helo a chroeso i'r ymryson. Tudur Dylan ydw i, ac am y tro cyntaf hanes yr ymryson, dwi yn fy nhrons. O, diar. Oce, os nag os na fwy, fe adawwn ni bethau fyna a mynd ymlaen i ran olaf y gemau ar Gamox. Ie, rown rhif 3, gair ar gan. Nathon ni osod tasg i ddwy o'n gwesteion ni, Ani a Llio. Nawr, Ani i ddechrau, nathon ni ofyn i ti, Ani, ddewis geiriau o chwiangyrdd, a gosod nhw wedyn i unrhyw emyn dôn. Be sy'n gen ti? Dwi wedi mynd am mynd drot ar yr emyn dôn rachi, neu lle bod pob yn nabod i well efo'r geiriau i bob un sy'n ffyddlon. Lle dyma ni. O, dwi wedi gorfod stwffio, fiwch chi rioed y moriau mewn ar y diwedd hefyd. Mynd drot ar y gas, hegwen, mynd drot i'r dre. Mam yn dod nôl dros fryn a dol a rhywbeth neis i de. Teisen i sil a banana i bil a rhywbeth i'r gath ar ci. A fel mawr iachub yn y gwas bach a rhywbeth neis i mi. Fiwch chi rioed yn morio, do mewn pader ffrio. Chwathodd y gwynt fi'r eilo man a dyna lle bym i'n crio. Diolch yn fawr iawn. Gwych iawn, Ari, diolch yn fawr. O'n eisiau ymuno mewn gyda ti fyna, chanu'r bach. Ryd iawn. Diolch i ti am yna. Diolch yn fawr iawn. Nathon ni osod tasg debyg, ond chydig bach yn wahanol i Llio. Sef dewis unrhyw gerdd Gymraeg enwog, gorau po ddwysaf ydy hi bosib, a'i gosod hi wedyn i alaw boblogaidd o arlwy cyw ar Esbyrrec. Llio, beth sy'n gen ti? Wel, pa geisio gwahoddiad i fod ar Podlediad Clera, nath Aneurig ddim sôn bod fi'n gorfod canu. Felly, dwi'n mynd i keep it short and sweet, dwi'n meddwl, na i just wneud pennill, achos dwi wedi anghofio sut mae'r penillion eraill yn mynd. Ond nes i ddewis fy ngwlad a rhoi hi ar gainc diolch gan cyw, lle dwi'n siŵr bod bob rhiant yma yn ei nabod hi'n iawn. Dwi'n eitha siŵr bod dyma Gerallt yn ei ddychmygu fyd pan oedd o'n gweld bobl yn perfformio ei waith yn y flwyddyn 2020. Oh god. Will it wide pe glywyd hyn, dwi'n meddwl fydd hyn. Reit. Will it? Oh, will it Llywelyn nawr? Oh, will it? Yn y bore a will it yn y pnawn? Will it? Oh, will it Llywelyn? Oh, will it wide? Pe gwelyd hyn? Come on, will it? Oh, will it Llywelyn nawr? Oh, will it? Yn y bore a will it yn y pnawn? Will it? Oh, will it Llywelyn? Oh, will it wide? Pe welyd hyn? No, dyna ddech chi gael. Gwych iawn. Arbennig. Diolch yn fawr iawn, Llio, a diolch yn fawr i Ani am campweithiau yna. Diolch. Nes i fwynhau yna'n fawr iawn. Diolch. Felly dyna ddod ar gemau ar Gamox yn anffodus am y mis hwn.
A'r malenni, i ddweud y gwir, i ben. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am gyfrannu ac am fod mor barod i wneud hynny, wrth gwrs. Symudwn ni mlaen at newyddion heddiw. Oes gan unrhyw un o'n gwesteion, unrhyw newyddion cyn i Aneurig hwrdio cyfrol ar bobl? Mae gen i newyddion stomp werin am hanner awr wedi 5 steddfod amgen ar y Zoom, ar Facebook ac ar y platfformau i gyd. Nos Iau y 6 Awst, hawdd i 5. Byddwch yno. Ar pnawn dydd Mercher, y 5 o Awst, yn yr Eisteddfod Amgen, mae yna sesiwn drafod dyddiau melys y gorffennol, hen fyfyrwyr Aberystwyth, drwy Brifysgol Aberystwyth, am 5 o'r gloch ar y 5. A chofiwch am y pamffled gwych yma gan Elin Orwyn Reynolds. Rack Press yw'r lle i fynd i ffindo copi. Gwefan nhw, Rack Press. Eirig, mae gennym ni, os gan unrhyw un arall rhywbeth i'w gyhoeddi? Griffith? Byd yn iddo fo barddoniaeth nag oes. Iawn, wel mae'n gyflym iawn y fe wedwn ni fod gan Aneurig gyfrol allan sydd yn llawn cyfraniadau gan bobl fel Griffith Antur a Grieg Mews a Mererid Hopwood a Myrddin ap Dafydd i enwi dim ond rhai, sef y gynghanedd heddi, mas erbyn diwedd mis Awst yn Eirig. Ie wir, dyn ni edrych ymlaen yn fawr iawn at gael honno allan. Cyn dod ar rhifin yma i ben, dyn ni eisiau diolch yn fawr iawn i Steddfod Amgen am roi llwyfan i'r podlediad eto Lenny. Diolch yn fawr iawn i chi. Bydd recordiad, cofiwch, o'r sesiwn arbennig hon yn cael ei roi ar wefan Steddfod Amgen yn fuan iawn. Cofiwch hefyd fod modd gwrando'n rhad ac am ddim ar Podlediad Clera ar-lein ar SoundCloud, ar lwyfan digidol am ac ar iTunes, a mae'r wybodaeth i gyd ar fy ngwefan i hefyd, sef eirig.cymru. Ie wir, a gyda hynny gen i ddiolch i'n gwesteion, i Llio Maddox, Elin Orwyn Reynolds, Annie Llun a Griffith Antur. Diolch i ti Eirig, a diolch hefyd i'r Steddfod Amgen am ein cael ni.